Мин Никитиннэр дьиэ кэргэннэригэр алта оҕоттон бэһис оҕоннон төрөөбүт кыыс оҕо буолабын. Кыыс оҕо төрөөбүтүм. Мин бу Үөһээ Дьааҥыга Боронук диэн кыракый нэһилиэккэ төрөөбүтүм. Ол гынан баран бу дьонум аҕам Булуҥ улууһуттан Хараулаахха төрөөбүт киһи. Уонна то кини бу эбээн Бытантайынан хаккырыырынан кэлэн Дьааҥыга олохсуйар. Аҕата олох быстар дьадаҥы эбээн көс көһө эбээн оҕонньоро. Кинилэр оттон үрдээх элбэх оҕолор эбит. Оҕолорун элбэх оҕотун кыайан ииппэккэ наар тыаннан сылдьан мин аҕабын биир атыыһыкка биэрбит. Ол атыыһыт иитэн бу оҕо үрдээх сытыы-хотуу эбит диэн оскуолаҕа биэрэн дьэ бу мин аҕам үөрэхтээх киһи буолар. Оччолорго сэттэ кылааһы бүтэрбит диэн оттон университеты бүтэрбит саҕа тэҥнэнэр. Ол иһин сэттэ кылааһы бүтэрээт кини оскуолаҕа учууталынан ананар. Оттон ийэм бу аллара биһи үөһээ дьааҥыбыт диибит, огунан баран ол иһигэр эмиэ саамай аллара сытар ити хоту сайдыы диэн сир. Ол кини Оһохтооххо төрөөбүтэ. Кини төрөөбүт сирин киэҥник биллэрбитэ Олоҥхо Дарья, Дарья Андреевна Томская кинилэр уруулуулар уонна дьүөгэлиилэр. Ол иһин бииргэ улааппыт буоланнар дьэ кып-кыраһыр ол оһохтоох диэн олохтоҕуна аҕыйах ыал олорор сирэ онно бары олоҥхоһуттар төрөөн үөскээн олорбут сирдэрэ. Бу кэнники сылларга тон биһи Дарьябыт олоҥхону бу үөһэ көтүтэн таһааран ЮНЕСКО кытта киирдэ. Оннотон дьааҥыбытынан биһи киэн туттарбыт диэн ото бу Худяков суруйуутунан Афанасий Семенович Федоров бастакы ыһыахтары Ломтуку аһаҕалаан баран бу Дьааҥыга үс сыл сылайы баран бу Дьааҥы ыһыаҕын ыытан онтон ол кэҥээн кини уопутуран бу куоракка кэлэн ыытан дьэ бу ыһыахпыт эмиэ аан дойдуга аатырда. Онон ити дьааҥылар киэн туттарбыт элбэх. Ити мин ийэм өттүттэн буолар. Онтон аҕам дьэ курутун учууталлаан баран бу урут интеллигенцияттан дьиҥинэн ити партияҕа ылыы диэн аҕыйах этэ ол гынан баран салайар үлэҕэ чугаһатаары буолуо аҕабын бэрт түргэнник партияҕа ылбыттара. Компартияҕа ол иһин буолланна кини наар салайар үлэҕэ сылдьан дьэ бу дьааҥыны устунан көһө сылдьан дьэ холкуос председателэ, совет председателэ буолан үлэлиир. Уонна бу 1905 сыллаахха бу Боронук нэһилиэгэр көһөн кэлэбит. Ол иһин бу кэлиҥҥи оҕолор кэлиҥҥи биһи үс оҕо бу туоха Боронукка кэлэн төрөөбүппүт. Ото биһи Боронукпутун эмиэ үрдээҕин сөбүлүүбүт, бу кыра да буоллар эмиэ биһигиттэн эмиэ үрдээҕин тахсыбыт дьоннор бааллар уонна хайдах эрэ кини яан үрдүгэр хайалар быыстарыгар турар буолан турар сирэ дьиктитэ үрдээх биһиги дьааҥыбыт билигин элбэх туристар кэлэллэр киһилээх хайабытыгар уонна оттон чахчы даҕаны бу лингвистэр үөрэтэллэр бу дьиҥнээх сахалар араһа дьааҥыга олорбуттар быһыылаах диэн биһи диалекпыт билиҥҥи диир уларыйбаха хаалбыт диалектарбытын үөрэтэллэр улууспут улахан эбэт буолан хас нэһилиэк аайы саҥарарбыт да тус-туһунан, аксыаммыт да тус-туһунан. Ити бу Иван Бытантайды улууһа биһиэхэ бу тоҕуһуну сылларга эрэ туспа барбыт улуус буоллаҕа дии. Онно Усуйаана улууһа эмиэ урут биһи биир этибит. Ол иһин ити улуус олох киэҥник тэнийэн сыппыт. Уонна итинэн бары уруулуулар эмиэ тарҕаһан олоробут. Оннуттан оскуолаҕа оскуолаҕа мин Верхоянскай оскуолатын бүтэрбитим. Биһи кыра бөһүөлэкпитигэр оскуола суох этэ. Ол онно оттон бу Новгородова аатынан бэриллибит оскуола биһиэхэ элбэх полицейнайдар кэлбит буоланнар хайдах эрэ сүрдээҕин сайдыы хаалбыт дии саныыбыт. Үөрэхтээһин да өттүтүгэр, бу культура да өттүтүгэр, бу дьоннор баар буоланнар биһиги историябытын, культурабытын элбэхтик суруйан хааллараннар биһиги улууспут историятын эмиэ олус үчүгэйдик билэбит. Оскуолаҕа эмиэ кыра эрдэхтэн итини үөрэтэллэр этэ. Уонна оскуоланы бүтэрэн баран мин дьиҥинэн быраас буолар диэн киһи барыта миин сабаҕалыыр этэ. Кыра эрдэхпиттэн. Туох да дьону барытын батыһа сылдьан сарсыарда туруортаан тугу эрэ буламмын укуол оҥорон дьэ барыларын укуоллаан туруортаан эмтээн томтоон ол иһин дьэ быраас буолар оҕо сылдьар диэн сабаҕалыыллар этэ. Ол гынан баран оскуоланы бүтэрбитим кэнниттэн ол хаҕана үөрэххэ киирэргэ эн холкуоска хопкуоска үлэлии иликкинэ үөрэххэ ылбаттар этэ. Ол иһин хайаатар да икки сыл дуогабардаах дьайан дайаарка эбэтэр туох эрэ итинник хопкос үлэтигэр кыттыахтааххын. Ол иһин дьэ мин онно заявление биэрэн дьэ сопхуоска үлэлиибин диэн былааннана сылдьыбытым. Ону туох туохха буоллаҕына бу кыра оҕо бу улахан ынахтары ыанар ынахтары биэрдэхпитинэ уолларан кэбиһиэх онон эйиэхэ бу бургунастар күһүн кэлиэхтэрэ онуоха диэри ол кэлиэхтэригэр диэри дьэ бу гаражка оһохтотун хачыгаардаа диэн Дьонно мин хачыгаардаатым. Ол хачыгаардыыр бэрт кылгас кэммэр мин дьонно бэрээдэк бөҕө оҥоруу, уолаттар олох табахсыттарын тохтотон, буотун мас кырыһына да түстээнэ ыраастатан, дьэ ханна да кэллим бэрээдэк оҥорорбун оччоттон ыла сөбүлүүр эбиппит биһи ийэбит аһары ыраас, аһары үчүгэй хаайка этэ биһи ийэбит. Ийэ да быһыытынан, кэргэн да быһыытынан, дьэ уонна дьахтар быһыытынан олох билигин кини күн ахтыбатах күммүт диэн суох кинини киниттэн холобур ылан дьэ бу биһиги бары оннук бу оттон кыргыттар өттүлэрэ хаһаайка хаһаайкаларбыт дэнэ саныыбыт оннуттан Оннуттан ол кэнниттэн дьэ күһүн бу буолуута биһиэхэ саҥа үлэһит кэлбитэ. Ол үлэһит кыыс буола кэргэн тахсан баран хаалан клуб кулуупка директорынан кэлбит кыыс ону миигин чэйин оскуолаһа диэн бэт активистка этиҥ ыллыыр үҥкүүлүүр этиҥ онон дьэ бу кулуупка үлэлээ диэн кулуупка киллэрэн кэбиспиттэрэ онто дьэ ханнык да путевкам барыта бүттэ дии санаатым ол да гыннар хайыахпыный кулуупка үлэлии киирдим уонна икки сыл дьонно тугу хатыырбынан үлэлээтим то дьылҕа диэн баар эбит диэхпин наһаа баҕарабын Холобурун чэ, ой итиннэ үлэлии киирбэтээми үтэ буолар бу культура өттүнэн барбат буоллаҕым дии. Дьону тугу сатыырбынан ол кыракый кулууппар сырдаттан кээҥэ диир сылдьыахтаахпын диэн былаанынан туох да онно күнү быһах аны ол диэбитин абааһылаах эҥин диэн дьэ куттууллар аҕай дьэ онно куттана-куттана дьэ туох бар ол хаҕана радиола диэн баар буолар этэ пластинка бөҕөнү дьиэбиттэн илдьэн хара сырдаттан хара киэһээҥҥэ диэри Күнүс бары үлэ дьоно ким да кэлбэт, киэһэрэ кэлэллэр, киинэ кэнниттэн, ол аата 90 кэнниттэн, дьол кэнниттэн ол репетицияҕа тутаары дьонно туох оҥоро билин удобство иннин оҥоро сатыыбын быһалаах. Онно биһиги биэс оһоҕоттор этибит. Туох да туох бочка аҥара оһох диэн, кирпииччэ оһох диэн араас оһоҕу барытын оттор этибит, ол кулууппутун сылытаары. Дьол курдук икки сыл үлэлээн баран аны эдьиийим библиотекарь үөрэҕин бүтэрдэ, эдьиийбэр ымсыырарым сүрдээх библиотекарь буолуохпун баҕарбытым. наһаа үчүгэй эбит бу кинигэ кинигэ да көрөҕүн ааҕаҕын диэн онтун баара дьэ библиотекаҕа диэн алдьархай конкурс эбит ону дьэ ол сайын биир сайын кэлэн үөрэх туталлар үһү диэбиттэригэр баран туттарсан көрдүм огунан баран дьэ тэһиин үчүгэйдик туттарбыт курдук этим икки икки предмети биэскэ биири түөккэ онтукайым иһин биир баалгынан хапсыбатыҥ диэн ылбатахтара ол иһин боллар дьэ хайдах хайдах мин кыайан киирбэтим диэммин бу Дьокуускайга дьэ көтүтэн кэлэн туттарсан киирэн библиотека библиотека бүппүт эбит миэстэ чабаччараахтан кэлбиккин хотуттан ону манна Дирижерское хоровое отделение диэн баар этэ ыллыыр буоллаххына онно киир диэн ыллаан иһитиннэрэн көрдүм хатаан дьыллаабатым дааны чэ хайдах эрэ чэ төрөтөхпүттэн манна музыкальный вслух иҥин диэн баар эбит быһылаах ону ол өттүтүн туттардым барытын үчүгэйдик ону чэ үчүгэй эбиккин ылахпыт диэтилэр куоласта баар эбит диэтилэр уонна ыллылар онтон көрдөхпүнэ арай аллара наһаа үчүгэй музыка тыаһыыр уонна наһаа үчүгэй күлүү дьылар аллара этээскэ тиийэн көрдөхпүнэ о дьэ бары мин көрдөхпүнэ бары балериналар курдуктар аат үчүгэйин диэмин онно хыстан хаалан баран турдум ону үөһэ тахсаммын ыйыттым от ити үҥкүүгэ киириэххэ сөптө диэн ити үҥкүүгэ ити икки эрэ миэстэ хаалбыт онно ити проваллаабыт оҕолор иккиэн туттарса сылдьаллар инньэ суох буолуо диэтилэр онтон дьэ мин дьолбор буолуоттан би онно тутуохтаах ити. Голуб Лев Иосипович диэн учуутал көрөн дьэ бэйэтэ бэлиэтээн эмиэ ыҥыран туспа тутан эмиэ үчүгэй баайтык киирэн хааллым үөрэххэ. Оннуттан ити бүтэрэммин үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэн аны Илин Сибиирдээҕи институкка Улан Үдэҕэ киирэн эмиэ онно үөрэнэн бүтэрбитим. Онно сүрдээх үчүгэй бу алта кыыс бииргэ киирэн үөрэммиппит. Оннуттан ол дьиҥинэн культураҕа мин кыра эрдэхпиттэн оннук улахан кимидэни кумир оҥостубат этим. Биһиги наар нуучча киинэлэрин эрэ көрөр буоллахпыт. Уонна артыыстар да аҕыйах. Арай ким кэлэ сылдьыбыта биһиэхэҕэ кыра эрдэхпитэ Ольга Иванова уонна Христофор Максимов. Чол концердэргэ сылдьыбыппын өйдүүбүн. Уонна оттон мин кыра эрдэхпинэ тоҕо эрэ ити радионы наһаа истээччикпит. Ол радиоҕа буоллар курутун бойдоотохпутуна отто ити олоҥхону да биэрэллэр эбит. Биһи температураны истэн баран сүүрэн хаалар этибит, хороҕор температураны кыайан истибэккэбит. Мин 5 километрдээхэргэ олорон ол Верханскай куоракка сатыы сылдьан күн аайы үөрэммиппит. Ол иһин буоллаана туоха наһаа намыһах температура элбэхтик түһэр этэ. Ол иһин үөрэммэт күннэр диэн буолаллар. Билин активированные дни диэн. Ону хороҕор кыайан истибэккэ баран хаалабыт уонна тиийдэхпитинэ болар кырыа хаар буолан баран тиийэбит, онтон эбит бұл оскуолабыт күлүүстээх болор. 5 километр сиргэ хааман тиийэн баран, онтон эмиэ төннөөхтүүбүт, онно уже 5 километр битин. Ким эрэ рядом олорон тиийэн үөрэммэт тымныы диэн, биһи болар оччораахтан кэлэн, кэлэн баран ол оскуолабыт хатааһыннаах болон төннөөхтүүр этибит. Бу ханаата хотто хүддээх, хүддээх ыарахан условия сылдьан үөрэммиппит уонна биһи кыракый яны нөҥүө олорор боломмут күһүн саас хайтарыы диэн буолар этэ муус барыта распутица кэмигэр дьэ ол онно эмиэ бэтэрэйинэн аҕыйах хоноору дьоммут оттон кимнээҕи эрэ кэпсэтэн ол Верханскайга хонооччукпут Оннуттан аҕам аҕам эдьиийэ Татьяна Васильевна онно куоракка мүһүрдээх элбэх киһи киниэхэ олорор, биһи эмиэ кинилэргэ чукаах буолан олорон, эмиэ хорҕотугар кинилэргэ олорон чэ ол курдук Верхоянскай орто оскуолатын бүтэрбитим. Оннуттан ол хим бир ити эппитим курдук дьылҕа баар, хим бир культура анньа турар. Культурабын ото бүтэрэн бараммын манна куоракка кэлэн дьиэбин көрбөтөҕүм, дьиэбэр олорботоҕум ырааттаҕа дьиэ ол боронукпар. Икки аҥаар сыл культпросвет училище үөрэнэбин, онтон түөрт сыл онно алта аҥаар сылы быһа, сэттэ сылы быһа буоллаҕа дии. Дьиэбэр, дьиэбэр барыахпын баҕарбытым бөҕө. Дьоно тоҕо эрэ миэхэ направление бар институттан ыла бу кинини мы рекомендуем преподавателям культпросвет училище диэн туохтаахпын оннук направлениелаах кэллим. Ону ити Мария Климентьевна киллэрэн направлениебын биэрэн бараммын миэхэ хоту дойдубар барыам этэ диэммин. Ой, хайда үөрээбит эрэн баран дьэ онно миэстэҥ дьэ биир, биир ол народный ансамбльга Охотина Клавдия Иннокентьевна диэн оттон биһиги эмиэ биир киэн туттар үҥкүүһүппүт, билигин просто биллэр учуутал кини үлэлии сылдьар миэстэҥ суох диэтилэр. Уонна эттилэр быйан бу туоха культпросвекка анаммыккын тема тегер барыахтааххын маннык анаммыт диэн вообще биһи өйдөбөппүт даҕаны. Опсай туоха дипломга баар буолар руководитель танцевального коллектива диэн специальность ол уонна маннык направлениелаах киһи олохтоһуох этэ диэн. Ол иһин мин культпросвекпар бардым. Ол кэмҥэ Сопронов урайан уже ким буолан олорор Степанов. Ону тиийбиппэр буоллар этте биһи дьиэннэн хачыйбаппыт олорор сирэ суох буоллахына биһиэхэ общежитие диэн уох диэн. Дьэ онтон ээ дьэ үөрдүм аҕай хата ылбат буоллулар диэммин уонна төттөрү Клементьевнабар тиийэн дьэ бу дьоннор ылбатылар дьэ миигин хоту ыыт. Хуох дьэ манна буотун олох бу отдел культура куорат культура отдела кэлэн дьэ манна заявкалаах олох манна бүтэрбит оҕолортон биһиэхэ ыытын диэн онно бар диэн оттон мин улахан киһи хайдар бэйэбиттэн саастаах эбэтэр отто ол министерство үлэлиир киһи тылын быһа кыммат буоллаам чэ аат харатон мен онно барыам онно аккаастаахтахтарына дьэ олох бүттэ диэммин дьэ дьиэбэр барыам дии сылдьабын онно тиийбитим квартираҕа түөрт хостоох квартираны хайаан олороллор эбит, арендалаан олороллор эбит, дьиэлэри оттор оннук эбит туһунан оҕус Черяева уулуссаҕа. Онно тиийбитим туохтан аһа кырыһыбай кыргыттар төттөрү тааттара хаамсаллар, арай миин кэлэ бара көрөллөр. Онтон буоллаан эттилэр директорбыт билигин суох, это заведующий диэн быһалааҕа. Суох, ону күүтэҕин диэтилэр. Уонна эттилэр эн бу тоҕо бүрүкүннэн мин буолар диэн наһаа үрдээх модница буоллум диэн мин улаҕана биһиэхэҕэ джинса муодата хаҥардыы кэлбит муодата этэ уонна таҥаһым барыта порка сытар мин куоракка улаханнык билэр киһим суох буолан биир билэр эдьиийдээҕим даачаҕа баран хаалбыттар этэ кини эрэ булбаккабын дьэ инэн манан ыал муннугунан түһэн ырыттым уонна таҥаһым барыта порка ол иһин уларыттар таҥаһым да ол бүрүкэбинэн сылдьабын оттон иһин үчүгэйдэн хананан сылдьабын. Ону буолла дьэ манна бүрүкэннэн сылдьары олоҕо билээбэт биһэбит исэбит эн олоҕо үчүгдүк манна олоҕо платьянан эстетически таҥнан кэлиэхтээххин диэн. Онтон дьэ биир киһи киирдэ, мин диэки улаханнык хараҕын да бырахпата уонна аанын арыйда уонна киирдэ. Ону кыргыттар кэнниттэн киирдилэр уонна киһи кэллэ диэтилэр быһылаах, чэ ааны астылар киир диэтилэр. Туох да киһини улаханнык киһини одуулаабат киһи арай олорор тугу эрэ суруксуттуур. Онон мин улаханнык эмиэ бэйэм хаҥаны хаҕалаабаккабын олордум уонна туох диэтэ дьэ истэбин диэтэ. Отон мин истэбин диэтим. Мин санаатым бэйэбин билигин өйдөөн көрдөхпүнэ туох да үрдээх сытыы эбиппин, максималист эбиппин уонна бэйэм эппин этэ турар эбиппин. Ону буоллаҕына дьэ этте туохха кэллиҥ диэтэ. Оттон миин манна бу туох отдел кадров Министерства культуры ыыттан ол иһин кэлэн кэллим диэтэ. Оттон Сарыл диэн ансамбль баар үһү онно үлэлээ диэн. Онтон дьэ тур эрэ диэтэ. Дьэ онтон иннитигэр туруорда уонна бирээминэ маннык эргичиҥнэтэн бүрүкэннэн сылдьабын дьэ бүрүкэбин хэмэлиир буолла диэн аатым. Дьэ билэҕин да бу Сарыал ансаамбыла суох диэтим билбэппин диэтим мин. Кырдьык да билбэт этим ити ол училище үөрэнэр сылларбар оҕолор Билиэма Хоччунова Александра Николаевна Сарыал ансамблы университет иһинэн тэрийбитэ. Онно биһиэхэ ити үөрэммит үрдүкү курс Рихлясова Людмила тиийэн дьэһээдьэлээн аатыран Магадааҥҥа баран дьэ гран-при буолан кэлэн Сарыал онно үрдээҕин аатырбыта. Онон эрэ истэр этим. А так үлэлэрин ис хоһоонун билбэппин, ону Сарыалга үлэлээ диэтилэр. Үлэлээтэҕим дьэ оттон үлэлиибин диэн сөбүлэһиэх курдук буоллум уонна эттим бу училищеҕа миигин дьиэҥ суох диэн ылбатылар манна эһиги дьиэҕит суох буолла мин эмиэ манна хаалбаппын диэтим. Дьэ онуоха киһим олох чөрөс гына түстэ. Уонна туох да диэбэтэ, дьиэ биэрбэппин иҥин диэбэтэ. Уонна эттэ мин эйиэн хара испиэхэ киллэрэбин диэтэ. Ээ, чэ хата үчүгэй эбит диэммин мин ылбат диэммин хара испиэхтэн куһаҕан эрэ диэн өйдүүр буоллаҕым дии. Ылбат буолла диэммин чэ өп диэн баран таҥнан баран билигин таҥаскын уларыттан кэл уонна репетиция барабыт диэтэ. Туоххантан уларыттахпыный порка таҥаһым баар диэтим камера хранения аһытар ол иһин кыайан олортор кыһаммах. Чэ оччо бардыбыт диэтэ. Уонна ол отто даҕаны миигин тэйэн барда. Мин куораты да үчүгдүк билбэппин, бэйэтэ массыыналаах илдьэн барда уонна туохха бараары сылдьаллар эбит Турцияҕа тахсаары сылдьаллар эбит уонна дьэ ол онно Ангелина Григорьевна Лукина уонна Баишев Геннадий Семенович дьарыктыаҕа сылдьаллар. Онно дьарыгы тохтотон кэбистэ киллэрдэ уонна эттэ «Прошу любить и жаловать новый балетмейстер Любовь Алексеевна Никитина. Вы с сегодняшнего дня» диэн дьоннорбутун тохтотон кэбистэ. Миэхэ наһаа удобный балаһыанньаны киллэрдэ бу мин Геннадий Семенов олох наһаа таптыыр балетым этэ просто көрөн сөбүлээччиппин кинини кини оонньуур балетин ол училище үөрэнэ кэмнэрбитигэр көрүү бөҕө буоллаа дии Ангелина Григорьевна буолар биһи бүтэрэр курспутугар Москваны Москваҕа үөрэнэ сылдьан практикатын барбыт буолан мин кинини эмиэ билэбин наһаа убаастыыр дьонум ону кэлэн итинник диэбитэ хайдах эрэ миэхэҕэ сүрдээх кыбыстыылаах дьыала этэ Дьэ ол күнтэн ыла мин бу сарыалга үлэлээбитим. Аны Якутский национ... Валентин Филаретович Слепцов диэн ол кэмҥэ сүрдээх туох культураҕа улахан тугу киллэрбит киһи эбит. Билиҥҥи кэмҥэ олотто буолар дьэ билигин учуолайтаха продвинутый директор эбит. Тугу барытын көрөн бу сарыалы сарыалынан ити паркаҕа ламааканы олордон культураны бу куорат кэнин үрдээҕин өрө көтөхпүт киһи эбит. Онно олох барытын туһунан хоҕотоҕун быһааран единолично командным путем барытын быһааран кадры даҕаны тугу даҕаны. Ол онтугайбыт ол өргө диэри Валентин Филаретович кэлин ити били театр оперы балета директорынан анаммыта. Онно да баран баран сарыалын сүрдээҕин аныыр этэ. Дьэ ол курдук мин ити биэс сыл устата үлэлиибин. Үлэлээн үлэлэ үлэлии сырыттахпына Александра Николаевна Мохочунова кэлэн биирдэ ыҥыран ылан көрдөстө. Уонна эттэ, дьэ Люба, бу мин сарыалы тэрийбитим. Уонна пенсияҕа барабын, бу сарыалбыттан урайыахпын баҕарабын, баһаалыста сарыалбын босхолоо диэтэ. Дьэ мин үлэ көрдөннүм. Босхолоон бөҕө буолла дии Александра Мохочуноваҕа. Ону сөп диэтим. Уонна буоллаана оҕолорбор сарыалым кыттыылаахтарыгар тугу да эппэтим, урайар эрэ буоллум диэтим. Уонна үлэ көрдөннүм, ону буоллаана ол хаҕаахха биһиэхэ музыкальнай школа куорат иһинэн баар буолан музыкальнай школалар хореография үөрүннэн ыллылар. Бастакы төбөбүн батараһаным ол эрэ буолла. Аҕыйах хонук үлэлээбитим буолуо. Ол үлэбин бүтэрэрбин үлэлээн бүтэрэрбин истэн оччоҕо кэмҥэ үлэлиһилэр Сердюк министерство министр холбуйааччыта ыҥырда миигин ыҥыран ылан дьэ манна биһиэхэ хореография методист наада дьэ просто олох кэлэн үлэлээ диэн онтон арай хааман истэхпинэ кинини кытта кэпсэтээттэҕинэ тахсан хааман иһэммин Надежда Семеновна Толбонованы көрсө биэрэбин. Надежда Семеновна дьэ наһаа үчүгдүк ыҥырар уонна этэр эн олох дьиҥнээхтик бу үлэлээбит киһи буоларыҥ быһыытынан биһиэхэ наһаа сөптөөххүн, онно министерствэ тиийэҥҥин туу гыныаххыный онно диэн. Онно все-таки искусство, онно все-таки туохтар. Оттон эн дьиҥнээх норуоттан тахсыы дьоннорго биһиэхэ чугас буолуоҥ диэн. Ону дьэ толкуйдаан көрөн бараммын наһаа уһуннук толкуйдаабатым Надежда Семеновнаҕа сөбүлэстим. Онон дьэ Надежда Семеновна миэхэ эмиэ дьэ олохпор биир улахан уларыыны оннуттан саамай буола үлэлээбит тэрилтэлэрбиттэн күн бүгүҥҥэ диэри олус күндүтүк саныыр коллегаларым, директордарым туох да сүрэҕим аҥаара билигин да онно сытар. Оннуттан билигин да биһи наһаа үчүгдүк санаһабыт, наһаа чулуу дьоннор кытта мин прежде всего-тон директордар директордэринэн мин коллегаларбын наһаа саныыбын, наһаа үчүгэй да дьону кытта үлэлээбиппин, Марта Романовна Гоголева кэлэн үлэлээбитэ харайбата бу курдук культураны бүтүннүү хахайрын культуратын өрө таһаарбыт дьоннор Марта Романовна Гоголева, Анна Николаевна Зверева, дьэ бу Собуров диэн Ядреев, Семенов Анатолий, ким Галина Федорова, Зоя Сысолятина, били тыс да ааттаах суоллаах улахан дьоннор республиканы тутан олорор дьон атын салааларга баран Гоголева Татьяна Афанасьевна, Лукина Светлана, Варламова Елизавета, Полина Николаевна бу күн бүгүҥҥү диэри олох биһи уостан түһэрбэппит. Онно бэйэм отделым үлэһиттэрэ бу Виктория Алексеевна Анисимова бу сарылтан ыла биһи бииргэ сылдьабыт. Туох да эн мин дэсиһэн итэҕэспитин, баһаҕаспытын барыта бэйэбитин билсэн, күн баччааҥҥа диэри тутуспутунан сылдьабыт. Онон мин отдел бары үлэлээбитэ Евдокия Дмитриевна Готовцева туох да миигин наһаа дополняйдыыр киһи этэ. Биһиги ол үлэлиир кэммитигэр дьэ издательскай үлэ диэн наһаа күүскэ барбыта. Дьону ити Зорина Людмила Капитоновна иилээн-саҕалаан туох да туох бар республика биллиилээх дьонноро барта биһиэхэ таһааттара кэлэллэр этэ. Ол таһааттара сылдьар кэмнэригэр дьэ бу биһиги билигин бу мин кэлин онтон сити ол же иэнымыт сыбыттан мин гулун ансамбле тэрийдэҕим дии. Ол гулун ансамбле сүрэхтээбит Анатолий Афанасьевич ким ой Афанасьев ити бар дии букуллана эрэбин. Афанасьев Анатолий Кини кинигэ таһааттарбыта ким диэни Мир предков диэн. Наһаа үчүгэй кинигэни таһааттарбыта, ол таһааттарыттаҕына кини биһиэхэ киирээччи, кини кини балтылара биһи дойдубутугар Борнукка олороллор, бииргэ төрөөбүттэр, кини Сибээн күөлтэн төрүттээхтэр, эбээннии наһаа үчүгдүк билэллэр, кини бэйэтин олох патриот, бэйэтин дойдутун таптыыр, бэйэтин тугун тылын-өһүн билэр буолан наһаа көмөлөһөр этим миэхэ. Уонна ити кини дьэ ол кэлэ сылдьан, ол кинигэ таһааттара кэлэ сылдьан биһиэхэҕэ бу Гулун диэн ааттанан диэн инник күүстээх ааты биһиги крестный отец диэн ааттыыбыт кинини. Бу наһаа күүстээх аат, онон бу аат бу уоккут хаһан да умуллубатын дьон бу аат ылыннахатына эһиги күүстээх коллектив буолуоххут диэн. Уонна оттон. Ол ону таһынан бу биин Сопрунов хаахына кэлбитим. Кини оттон урукку киһи быһыытынан биһиттэн үлэ ирдэбилэ бөҕө буолла. Улаҕана дьэ обком партия кытары отчуоттаныы бөҕө сотору-сотору. Оттон биһи отделбыт хэбидисэ Надежда Семеновна Толбонова этэ. Уонна организационный отдел хэбидисэ Ядреев Роман Владимир Романович этэ. Ону наһаа биир кабинекка туох төһүрдээх элбэх билин американский стиль работы битти дигинэн былыр. Ол иһин хайа отдел тугу үлэлиирин бартын билэн олороҕун бары бииргэ олоробут. Художественный, музыкальный, прикладной, организационный үлэ барыта бииргэ барар этэ. Уонна биһи хаҕанатта билин бу наһаа күүстээх технология буолан бары олорон эрэ миэстэтиттэн онлайн, миэстэтиттэн барыта олороллор биһи булар эппитинэн тиийэн үлэлиир этибит. Үрдээх элбэх командировка буолар этэ. Ол иһин биһи ханна тиийдибит даҕаны дьэ кинилэр материальнай базаларыттан саҕалаан хайдах үлэлии олороллорун көрөн, кимнээх ыдьалларын, туох итэҕэстээхтэрин, туохха баҕаралларын. Мин оттон бастаан үлэлии кэлэрбэр тоҕо сөбүлэспиппиний диэтэххэ Надежда Семеновна ыҥырбытыгар сөбүлэспитим диэн саныыр этим мин. Бу сарылга үлэлиир кэмнэрбэр киирэн хаалан баран, сарылга киирэн хаалан баран, дьэ бу нууччалыы эттэххэ локти кусаешь диэбит курдук ыарахан бөҕөнү көрүстүм бу мана Якутский национальный диэн ааттаахпыт хахан күтүнэн олох төрдүн билбэккин да диэн ылаллар. Мин наһаа аныгы киһи буоларым быһыытынан үрдээх үҥкүүлэри туруорабын эрээри аныгылыы хайысхалаах үҥкүүлэри туруорар этим, фольклорный үҥкүүлэри туруорбат этим. Ол иһин буоллаҕына дьэ онно хаһыстым фольклору уонна бу туохтан Аржакова 6 методическай көмө ыла кэллэхпинэ музыка өттүтүгэр тугу да кыайан ылбат этим, сүбэ-ама эмиэ кыайан ылбат этим, кинигэ улахана олох аҕыйах. Ол иһин буолла дьэ олох ити өттүтүн кыайыахтаахпын диэн. Киирээт даҕаны мин радиофондаттан наһаа элбэх музыканы ылан, бэйэбэр музыкальнай картотека тэрийэн, дьэ улуустарга бардаҕым аайы биһиги манна музыкальнай картотекалаахпыт диэн. Уонна издательскай ити аан бастакы Якутские танцы диэн Ангелина Григорьевна таһаарар кинигэтин дьэ биһиги Мария Яковлевна Жарницкаяны кытта кэпсэтэн, дьэ бу үҥкүү кинигэтэ тахсыахтаах диэн туруорсан, художественнай совеппытта күүһэ бэтэтэ, дьэ кинигэлэри үҥкүү кинигэлэрин таһаарааһын эмиэ саҕаланна. Онтон уонна самый ыарырҕатар боппуруоһум диэн тоҕо бу үчүгэй билин дьэ мастер-класс иҥин диэн дьэ моднай тыллар буоллулар ол аҕана биһиэхэ дьэ семинары диэн курсы диэн Ити Мария Михайловна Горохова үлэлиир курсы повышения квалификации диэн иһинэн кини тэрийэр буоллаатта, кини үтүөтүөн көтө буоллаа дии. Онон сүрдээх улахан курстар оҥорон дьэ дьоннор үөрэнии бөҕө, киһи бөҕөтүн үөрэтэн, дьэ биһи санаабытыгар үрдээх үрдээхтик үлэлиибит дии саныыбыт. Уонна ол хаҕана аан бастакы бальный үҥкүү биһиги республикабытыгар олох мөлтөх этэ. Ол иһин дети Нерюнгригэ ити мамалыгалар кэлэн үлэлээннэр уонна Левандовскайдаах Мирнеге кэлэн үлэлээннэр Заочный народный университет по хореографии диэн Москваттан сыалай көҥүл ылан Кветный Семен баһылыктаах биһиги манна ЗНУИ диэн астыбыт. Ол ЕНМЦ иһинэн астаҕым диэмин. Ол ону аһыы диэн эмиэ улахан ини туруорсааһын диэн. Ону биһи хахаларбыт аан бастаан Тинюрингрига тиийэн ол корканнан билигин үлэлии сылдьар киһини хаалбах. Онно коркал быччоннор ити театрис руководителя, ити сюрприз руководителя Михаил Захарович Сивцев итинник курдук билиэн ааттаах суоллаах дьоннор аан бастакы үөрэхтээһин ити бальный күгэ ол биһиги арыйбыт курспутунан ылбыт икки сыллаах этэ заочный университет. Онтон дьэти аны народный үҥкүүгэ итинник аһыыһыппын диэн уопутуран аһыах курдук буолан истэхпинэ дьэ бу Семен Васильевич Хон директорбыт тоҕуону сылларга дьэ буотун туох буолла Хевеске хойуста ыһылыннаҕа дии туох баар барыта ыһыллан тоҕуллан дьэ олоҕуна Семен Васильевич биэнэ олох просто эмиэ прогрессивный диирбэр тиийэбин олох просто биһитини рыночнай үлэ дии-дии сотору-сотору ааппыт да олоруйар, үлэбит хайысхата да олоруйар, эмиэ командировкаҕа ыыт да ыыт буолар. Уонна миигин этэр, эн хотуттан төрүттээх этиҥ дии. Биһи аһабыт дьэ бу төрүт культураны тилиннэрии кэмэ кэллэ, онон дьэ аһабыт бу хотугу аҕыйах сааннаах норуоттар отделларын. Эн онно хэбидисэдиэҥ, оны үлэһиттэргин бэйэн булуҥ диэн баран задание биэрдэ. Мин олох ол үлэни хайдах үлэлиэхпин олох кыайна хатаан өйдөөбөтүм. Мин узкай баҕа исписэлиис курдук сананабын, дьэ үҥкүүнү бачча өрө таһааран истэхпинэ бу миигин ханна көһөрдүлэр диэн кыратык хомойуох да курдук буоллум. Ол быһыгар дьэ аан бастаан дьэ бу ото мин билигин кинилэргэ махтанабын эҕэ бу Надежда Семеновна уонна Семен Васильевич Хуон курдук халайааччылардаах буолан бу бүгүн бу мин голунум театрга тиийэн үүнэн олорон бу билин туспа тэрилтэ буолан үлэлии олоробут. Просто олох сиргэ тиийэ тоҥхоҥноон хомойуох иһин Семен Васильевич мин томахтанарбын биллэр даҕаны бу быйыл бу олох сотуртааҕыта бу күн сириттэн баран хаалла. Ол да гыннар отто кини культураҕа чахчы элбэх сүҥкэн кылааты киллэрбит киһи. Ол дьэ тэрийэн мин эмиэ үлэбин саҕалаатым дьэ эмиэ ити үлэ кыратык халҕанар эмиэ издательскай үлэ диэн онно дьэ бу Евдокия Дмитриевнам олох үчүгэй киһибит киниэхэ мин туттардым бу издательскай үлэни уонна прикладной творчествоны дьэ онно бу Полина Николаевна ааһыстан дьэ кини хотугу маастардара мунньан биһини элбэх семинар ыыппыппыт дьэ бу хотугу иис диэн туһунан бу тугу технология бу имитии тириини имитии оһуордара дьэ бу эбээн оһуора эбэҥкэ оһуора юкагир оһуора тоҕо тоҕо бу өҥнөр атыный тоҕо манныгый сииктэрэ тоҕо манныгый диэн дьэ үөрэтээһин саҕаламмыта Оттон ити бастакы сылларга биһиги туох эрэ Американы аспыт курдук үөрэр-көтөр этибит. Билигин оттон наһаа ити сайынна, кырдьыктыы наһаа сайынна, үрдүк үрдүк Москва хотору сыл аайы улахан баайы ити выставкаҕа бараллар, хаха эрэ курутун оттон бастыыр быһылаах биһи истэн үөрэн-көтөн олоробут. Уонна оттон билигин улустарга даҕаны сүрдээҕин сайынналар ити ити өттүтэ. Оттон биһиги буоллаана народный коллективтэри тэрийэрбитин таһынан ол хаҕана дьэ хотугу аҕыйах норуоттарга дьэ туох диэн арыйыы хаҕаланна. Этнокультурные центры диэн оннук тыл диэн урут суоҕа эмиэ Семен Васильевич көтөҕүүтүнэн этнокультурный центрдары көтөхтүбүт, өрө тартыбыт, оннук үрдээх элбэх улуустар оннукка киирдилэр. Оттон бу мин кэннибиттэн бу отделга Александра Павловна Николаева бу үлэҕэ киирэн олох кыратык да түһэрбэххэ өссө инники хайыннаран хотулары өрө тутан мин үлэбин онон бырахтым дии санаабаппын кини курдук үчүгэй илиигэ киирэн бу хотугу айахсааннаах норуоттар эмиэ син биир сайдан бэйэлэрин культураларын көрдөрөн миэстэтигэр хайдан өссө аһары баран республика таһыгар тас дойдуга тиийэ бараллар Оннуттан билигин чоттон өссө кэпсиэхпин баҕарабын бу үлэлээбит үлэлээбит маннык үчүгэй дьоннор кытта алтыспыт буоламмын бу инники кэлэр бу үлэбэр улахан төһүү күүс буолла. Бу гулунум ол сылларга хаҕалаабытым бу тоҕуһуну сылларга тэриллибит бычыки каналтары кыыстан саҕалаан тэрийбит коллективым билигин бу театрга диэри үүмүтүттэн оттон дьоллоох киһиннэн ааҕынабын. Бу холобурун аҕыйах саннаах норуоттар культураларыттан ити кыраттан хаҕалаан хаһан эрэ Семен Васильевич маннык отдел тэрийбэтэ буолар ити өй-санаа миэхэ киирбэттэ буоллаҕа дии. Хайдах эрэ кыраттык сарыалтан хомойбутум хомойон бардаҕым дии все-таки наһаа үчүгэй үлэлии сылдьабын дии саныыр киһи үлэбин туран биэрэн бардаҕым. Күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри элбэх туохта үөрэнээччилэрим өйдөөбөтөхтөрө, таҥнаран барбыт курдук санаабыттара. Онтон кэлин дьэ бу мустан кэпсиибин, оттон итэҕэйэллэрэ итэҕэйбэттэр, атаак дьиҥнээх ис хоһооно оннук этэ. Киһиэхэ аспыт бу коллектив аспыт киһиэхэ миэстэбин туран биэрдэҕим дии. Оттон дьэ бу бу гулунум уонна бу театрым бэйэм төрөппүт оҕолорум буолаллар. Ол иһин дьэ билигин кини Кини өссө инники сайдарыгар олук өссө уурбахтыы түспүт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Бу биһиги билигин штатный единицабыт аҕыйах дии саныыбын. Театр, театр буолан баран туох бар исписэлииһэ барыта баар буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ полностью укомплектован дэнэр. Биһиэхэ буоллаҕына сыана үлэһиттэрэ диэн, сыана режиссера диэн, дьиҥнээх туох диэн вообще элбэх специалист тиийбэт. Биһиэхэ литературнай чааспытыгар киһи суох. Биирдии киһи наһаа элбэх үлэни толоро сылдьабыт. Холобурун администратор үлэтэ вообще киһитэ бэтиэр баппат элбэх үлэ. Биһиги билин юриспыт суох, биһиги туохпут суох, экономиспыт суох, барытын дьэ бэйэбит тугу эрэ итинник аттаран үлэлии сылдьабыт. Уонна оттон бу бу үлэлээбит Гулуҥҥа үлэлээн бу биир маннык кинигэ «Северные танцы» диэн хомуйан хомуурунньук оҥорон үҥкүүлэри таһаардым. Бу бу кинигэни оттон дьоннор үрдээҕин ыйыталаһан ылаллар. Бу манна оттон олох даҕаны кыратык даҕаны үҥкүүгэ удумаҕалатар киһи сатаан туруорарын курдук гына хас хамсаныыларын хаацка түһэрэн көннөрү бу маннык көннөрү маннык тугу хорохтор сөбүлээбэттэр, сүрэҕэлдьииллэр, хореографтар көннөрү манныгы рисуногу оччо көрөн манныгы ааҕары оччо сөбүлээбэттэр. Ол иһин бу кинилэр хамсаныыларын үксүтүн манна киллэртээн бу маннык буолуохтаахтар диэн музыкальнай материаллара бар, эскизтара бар, онон дьэ бу холобурун атын регионнар хотугу то Уралтан антах то регионнар эмиэ маны италаһан ылаллар. Оттон мин диинэн бу элбэх тугу диир, бириэмэни диир, уруксуттуур киһи. Ону ити хайдах эрэ бастаан ити туох колледж культура уонна Арктика институтугар эмиэ үлэлээн аастым. Сүрүн үлэбин бырахпаккабын эрэ кинилэргэ совместителинэн. Онно үлэлии сылдьаммын санаатахпына киһи наука өттүтүгэр чугас буолуохтаах эбит диэн. Үөрэтэр киһи ситимниир барыта практиканы, бу үөрэтэ сылдьар методикаҥ уонна науканы. Ол иһин наука өттүтүгэр үлэлэһэр киһи үчүгэй буолуо эбит дии саныыбын. Оттон ол гынан баран бириэмэ тиийбэт, но манна уонна кырдьыга баара диэн эттэххэ суруксуттуурбун олох абаһы көрөр эбиппин. Бу курдук төһө баҕара саҥара олоруохпун сөп, оттон суруйар диэн дьэ миэнэ буолбатах эбит. Ол иһин оттон ол да иһин диэн буолуо оттон дьиҥинэн ити үөрэтии чааһа олох миэнэ диэн билинэбин. Оҕолору хайдах үөрэтии учуутал диэн наһаа прежде всего олох психолог буолуохтаах эбит диэн билэбин. Хас биирдии оҕо олох туспа сыһыаннаа да үөрэтэр киһигэр. Оннуттан дьиҥнээх бэйэҥ материалгын үөрэтэр материалгын билбэт буоллаххына ону үөрэтэр оҕоҥ олох үчүгэйдик чувствуйдуур. Тугу эрэ албыннаан ууну хаары эрдэ олорор дуу бириэмэ эрэ бүттүн диэн эрдэ олорор киһини. Оттон дьиҥнээхтик умсугуйан үөрэтэр киһи эмиэ студеннар өйдүүллэр. Дьэ онон бу мин норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлээбиппиттэн наһаа киэн туттабын уонна элбэх билиини, көрүүнү. Бу инники бу суолга кэлэрбэр саамай улахан олук буолбут бу бэйэм нууччалыы эттэххэ родной мой коллектив ЕНМЦ. Би ЕНМЦ да диэн ааттанар этибит, хороҕор хороҕор ДНТ диэн ааттанар этибит, хороҕор методическая работа и культурно-просветительная работа диэн хүддээх уһун ааттанар этибит. Дьэ ол да гыннар хайысхата хүрүн хүрүн биир булааччы. Онон улуустарга да һырыттахха билигин өттө биһиги остуруолу һырыттахпытына ахтар дьон элбэх биһи урукку ЕНМЦны. То билиҥи дом, дом народного творчества мин көрөрбүнэн хүрдээҕин туохтук үлэлии олороллор. Эмиэ бэйлэрэ булан стабильнай оҕустук үлэлии олороллор. Уонна чэ хореографияны билбэтим хореография өттүтүн да. А так бу иһин дьоннор кытта билсэбин, алтыһабын онно народ айымньытын дьиэтэ үчүгдүк үлэлии олорор диэн киһи бөҕөтүк этэр. Уонна особенно бу кэнники эмиэ бу таһаарыы бу үйэтитии диэн буолара үйэтитии бу даҕаны архыып оҥоролоргут диэн мин санаабар олус күүстээх үлэ. Бу бу мантан оттон инники көлүөнэ эмиэ билэр буоллаҕа дии биһиги өссө анараа үйэттэн тугу эрэ кэпсээн ылара эбит буоллахпытына онтон аныгыскы көлүөнэ хаалыа диэн олох бүк эрэнэбит. Дьэ онно баҕар элбэҕи көтүппүтүм буолуо. Мин оттон туох туох диэхпин баҕарабыный бу. Норуот айымньытын диэтэ хаһан эрэ олохтоһуох гыныха диэн баар буолааччы. Мин санаабар итинник тыл туруоһуохтаах дии саныыбын олох. Өйдөөх халайааччылар баалларын тухары ити тыл туруоһуохтаах дии саныыбын. Туох баар дьигинэн барыта норуот туһугар оҥоһуллар. Норуоттан тахсар. Мин курутун этэбин туох баар сливки норуот норуокка баар. Уонна норуоттан тахсар. Онон мин элбэхтик элбэх хирикэрийбит киһи буоларым быһыытынан дьэ олус сайдыбыт ити Япония норуота. Биһи толорорбутун көрө олорон ытыыллар. Уонна этэллэр хайдах бу эһиги бэйэҕит культураҕытын хааллардыгыт диэн. Кинилэр буоллаана бото биһиэхэ диэти куттал бар. Кып-кыра биир хаастаах оҕо бу телефонтан арахсыбат ээ маннык. Хантан биир хаастаах оҕо бу тугу билэрий манныгы. Ол иһин наһаа сөҕөбүн ити хайдах итинник кинилэр зомби буолан хаалаллар. Просто быраабыланнан үөрэллэр, быраабыланнан күлэллэр. Арай биһи концербит саҕаланыан иннинэ айдаан куйдаан бөҕөтө. Хайа маннык буоллахтарына тугу да кыайан көрүөхтэрэ суох диэн Команда барар эбит кинилэргэ арай уу чумпу буолан хаалар. Оруобуна бириэмэтинэн уу чумпу буолар. Онтон хыана аһыллар, ону олороллор. Кинилэргэ эмоцияны көрдөрүөх куохтаабыккын курдук эмоцияларын көрдөрбөттөр эбит. Саамай көрдөрдөхтөрүнэ тураллар уонна манныктааналлар аргыйа бурдук. Дьэ уонна хуу-хаа диэн маннык биһи курдук иһиирэ-иһиирэ табыйа-табыйа диэн вообще көҥүллэммэт эбит. Барыта быраабыла. Ону оннук дьэ таһыналлар уонна бүтэн хаалаллар. Ровно бары бииргэ бүтэллэр. Онно дирижер баарын курдук. Ону барыта быраабылланан эбит. Онтон кэлин билсэн иэҕин биһи балтараа ый быһа гастроллаабытчан кинилэр дьэ араас олохторун, түүҥҥү да олохторун көрбүппүт, күнүскү да олохторун көрбүппүт. Түүнүн эрэ расслабись буолар дьоннор эбит. Ол иһин кыратык иһэн да ылаллар. Алыс Һылга үс өрөҕөн отпускалаахпыт дииллэр. Дьэ бу тугуй биһи наһаа да үчүгэй сиргэ олоробут. Бу наһаа уһун отпускалаан баран өссө пенсионердэр отпускалаахтар, өссө оҕоломмут оҕолордоох чүөчэ отпускалаах. Дьэ адьас үчүгэй сиргэ олоробут хороҕор кыдьыкты аджиру бесимся дии ханаабыт кэлэр. Онон ити биһиги бу норуот культуратын курутун өйөх тустаахпыт, норуоттан барыта тахсар диэх тустаахпыт. Оттон үрдүк искусство эмиэ бар. Ол онтута хуох холобур атын атын да дойдуну диэн курдук буолуо. Оттон онтута хуох бэйэн кайын тахсыбаккына. Культураң үрдүк таһыма эмиэ үрдүк буолуохтаах. Ол иһин искусство эмиэ бэйэтэ туспа хуолунан барар. Ити Андрей Савич наһаа үчүгэй ити наар курутун таһара диалог мас силистэртэн таһаарар дөһөп ити наһаа дөһөпкө таһааран ити тахсыбыт ааллук маһа үөһэ таһаарар искусствоҕа оннотон туох оттон народ народ последняя свеча будет гореть в домах культуры диэн баар дии ити ити эмиэ наһаа сөп буолуо дии саныыбын ханнык ханнык баҕарар кэмҥэ ханнык баҕарар үйэҕэ норуот ханнык даҕаны үрдүк ололоох киһи биир бэйэтэ ыллыыр. Застольнай да ырыа буоллун ыллыыр, эбэтэр ырыаны истиэн баҕарар, эбэтэр үчүгэй утварьга баҕарар. Хин биир барыта ол норуоттан тахсар. Онон те народ народ айымньытын дьиэтэ курутун баар буоллун, дьонун норуотун туһугар үлэлээтин, уонна сайыннардын, уонна дьиҥнээҕи Хороҕор хороҕор буоллаана биһиэхэ тыһым бир туохтан кистэлэҥэ суох фальш диэн баар эбэтэр ханан эрэ туох баар ону норуот бэйэтэ эмиэ дьиҥнээҕин булан ылар кырдьыгын булан ылар олохпор то ситиһиилэрим диэн бу тон бу маннык тугу грамотаны тугу эрэ маннык килэйдээн бүтэрдэххэ хаста диэни килэйдиир туох буолуо оттон улахан улахан ситиһиилэрим диэн отличниктан хаҕалаан Саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ уонна бу үс сыллааҕыта Владимир Владимирович Путин Россия үтүөлээх үлэһитин аатын иҥэрэн дьэ оттон сүрдээх улахан туох оттон интиҥ эмиэ туох буоллаҕа диэн киһини киһини өссө обязывайдыыр өссө күүскэ үлэлиэхтээххин ол ааккын суолгун бигэргэтээри. Бу быйыл дьэ норуот айымньытын диэтэ 85 сылын туолар өрөгөйдөөх сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бииргэ үлэлээн ааспыт үөлээннээхтэрбин даҕаны, саҥа үлэһиттэри даҕаны. Бу биһиэхэ оттон этэрим курдук бу мин олохпор саамай улахан билиини, көрүүнү, дьайыыны олохпор олохпуотун үйэм тухары да махтанар бу тэрилтэбэр баҕарыам этэ өссө үрдүк ситиһиилэри хаһан даҕаны бу эһиги тэрилтэҕитигэр туох улары тон улахан уларыйыылары таһааран ханнык эрэ содуллары аҕалар кэм кэлбэтин Биһи үлэлиир кэммитигэр ити олус элбэх этэ. Ол эмиэ да ыһар этэ. Онон дьэ эһиэхэ билигин нүс-нас буолан үлэлии олорор наһаа үчүгэй коллективка баҕарыам этэ. Өссө үрдүк ситиһиилэри хас биирдиигитигэр доруобуйаны, олоххутугар дьолу, үрдүк таһаарыылаах кэмнэри.